chwng tini in Chandraman Paraga tabuk jaga 2025 sal di je age prai 300 bochor porjonto ira para khaisa ha chwng tangwi onek jon bura bwrwswk wngwi thwikha ebong ruaja dami hinwi onek kaikha. Chwng si kai thamani aro je age chini okra chakra tongnai rok borok to tini i samungno tanglang jakya ba nini parani mungwi misi tanjakya. Halai chwng tabuk Waiphang parani je Chandramal parani chini cherok je onek jon tongnai ba loge ga ani loge tongnai Dabin tongo, erpore Mursi tongo, Siambura tongo, erpore nini Piyon tongo, erpore irini jara samung tangnai borok chini cashier tongo, president tongo, secretary tongo, borokni chubachu ebong chini parani chwngni para dariya prai 81 poribar tongo. 81 poribar chwng jono kwsa mwsa khanglaiwi chwng tini ei Ganga puja khlaio ebong chini sri sitini chini jug jug achai asuni amolo chwng paraga ker puja khaijago. O ker puja no tini chwng Koiphang para khlaio ebong jotoni chubachu manwi chwng in ker puja no naithokthok khlaiwi chwng chesta khlaina bisingtwi chini bairini ochai tongo, ochai tangsorai borokbo phaijak, chwngno sohojogita rwna bagwi borokno tini ochairoknobo onek chini in Koiphang parani wngwi bonobo onek dhonnobad khlaiyo ang. Chwng aro bobisot derega borokno chwng in samung derega chubachu manthok hwnwi ang bono ahoban khlaio. Ebong chwng bobisot chini lama aro porojono chwng samung tangnai gam khlaiwi tangna nangnai. Chini logi ga jara tongnai ba para murani aro okra chakra siyam bura tongnai Chaudhary ba nini bono bongni onumoti lagwi chwng i samungno tango. Tamoni bagwi nongni je tini ker mwtai rwjak? Chwng i ker puja khaijakma ha, chini sri sitini chwng bosor prothom halai, chwng bolong walo halai, hanani halai, huk wanai halai, huk tangnai halai, chwng prothom parani bagwi chwng okra chakra miliye chwng bolongno, bolongni bai chwng iro bukhusni hwnwi ba mwtai chwng 33 koti mwtai tongo. O mwtaino rwino chwng tini bolongo thangwi jatra khlaiyo, wakha kailaio, hai khlai chwng huk hogwi chini sri siti hukno tangwi mai khlaiwi chwng huk mai ragwi chwng aswk bosobar khlaiwi chwng chini jonom jonom chwng mano sristini chwng mano ker puja hwnwi ma rwlaio. Bwswk poribar ba bwswk nukhungno twiwi nok tini ker mwtai rwlaiha? Chini i Chandramal para 81 poribar tongo, ebong 81 poribar deriga prai siyat bwswk hwnwi 81 poribar kagoji pha chini ro. Kaiswk mwtai rwjaha jomai? Total ro tabuk chwng prai 33, 34 jononi bagwi chwng mwtai rwjagwi ro. Jara ochai tongnai borok o kokno sai khwnanai mwtai tama tama mwtai rwjakha. Chwng puja ma khaiba. Chwng jogajog chini chuchukuni bupha aro chuchu sristi chini ini jogajog. Chwng pathor khlai mangthok, huk khlai thok. Chwng prothom khlai chwng lamprano chwngno mwkhang rwdi, khorang rwdi, chwngno maiba phul rwdi, khuba phul rwdi, chwngno lama kaham khe twi di hinkhe chwng lampra ma rwk. Bono hinkhe chwng sukundrai mukundrai lampra kotor. Hinkhe chwng nukhungni parani joto 81 poribar bo rang kholaigwi joma khlaigwi bagurumba chwng rwlaigo. Hinkhe aboni pore khlai hachuk loktra hin tongo. Bosomoti hin tongo, chwng bosomoti chwng haska aswk tongo. Chwng tangwi bo aroni mai manai, chwng khu manai. Chwng mai bwngta bondo khlaiwi chwng kheno pha manai, moso phai manai. Uniti chwng bosomoti ska aswk tongo, chwng bosomotini bo chwng argo tok rago. Bobo chini bosomoti mwtai hinkhe chwng bono palao. Hai gor chondi, chondika hinkhe chwng dana bo da khe chwng borokhe samo tang manai. Chwng dana bo, bono bo chwng tausa maha, aro puja hinkhe chwng dana bo chwng pujigo. Chondika. Hinkhe amo pai khe bolo. Bolo hinkhe bo chwng koto somoi chera khone phang kago, waphang kago chini je aido sukti. Suluk slango, kwlai kwtwi wngo, koto omono kirikhe chwng bolo hin rwgwk, bono hinkhe kalbang kulbang. Deraya thwi. Phani klaiya twi. Je chwng Tiprasani chini culture abono twiwi chwng ma rwgo. Hwnkhe aboni mainima khunuma chwngno tangwi twiwi maiba khlairwdi, khuba khlairwdi, rangchak phulordi, ruphai phulordi. Are hinkhe chwng mainima khunuma hinkhe chwng bono ruwaja dabwi, ruwaja wngkha mainuma, dabwi wngkha khunuma. Hinkhe abono khe dondoka mondoka. Wasi musi khaikhe chwng bulu ha khlai kotor biro siro thangkha ni khlai kwlai kwdwi wngo. Abono chwng dondoka mondoka. Hinkhe musia murkini bobo chwng koto hasro kagwi chwngno uang pungo. Kiyo kiyo sero bo kirijago. Abono chwng musia murkini hinkhe abono chwng bo mwtai margo. Kiriya twi. Kiriya twi chwng tosa marago. Hinkhe obo khe leng jogra dale manjima hinkhe bono bo chwng udu khatung yatwi. Ukha saka wngya. Wngya twi. Akhe wakri sikri tongo, uri misrung noba bangba hinkhe chwng huk khlaigo mai bogo pathargo. Chwngno mai kaikha ni khlai uri ta wathok. Ta wathok. Yung ta phathok. Chwng kaham khe twi thu are hinkhe chwng bono uri wakri sikri bo chwng pujargo. Argo harka toksa nango. Hinkhe buku sini khle, slwk twi, mlo twi, amo khumba tima tom samo, lom samo, ampeng jurma chwng bwrwma hingo brisni, bukhe birongni, udu khadu kwba koto wngya twi hike, chwng bono masini toksa chwng bono pujargo. Hwnkhe Krishna Nagra, chwng bono bura, chwng bono bo mohama tango. Koto chwng bulung dari rogo, burasa phaipho, torasa phaipho, ta phaitho chwngno siri siri ta khlaitho, are hinkhe chwng abono burano chwng bo maha tango. Mugini hingi bo kwbak ta khlaitho hinkhe chwng mugini bo tosa maha rwgo. Joni pira bo age burani bwsla pho joni pira. Hinkhe bupha bar pho sater mono pho. Hapung huijagwi koto polong thangwi aboni sikiri ma pho joni pira khlai. Aboni bo chwng tosa maha rago. Khe gwngi khai khe chwng aido soti chini srishti ha khe twi bwkrwi, twi bai ha. Chwng twi kugo, ho kugo chwng twi khe prithibi darga chini swngchar se srishti si kwrwi. Chwng twi go, chwng misi ma tango chwngno kusung kusung aido soti go chwngno gang khai nangthok, maha maha ta khaithok chwngno uniti nangthok hinwi chwng misi maha, pung maha chwng no kedongwi bordali khige bo 81 poribar jono sulu sulu klaila jono 2000 klaila bo khe kholaige 1.5 lakh 2 lakh hakhna rang akhige bo thung laige kok bahang laige bo khe puja khailaigo. Seba bhakti khlaio. Samung na. Samung na. Samung. Bising no.